Croeso I Mhrifysgol Bangor. Mae yna bob math o gyfleoedd a chefnogaeth I chi ddefnyddio'ch Gymraeg yn y Mhrifysgol. Dyma I chi flas arnyn nhw. Yn gyntaf, mae yna gyfleoedd astudio drwy'r Gymraeg ym mhob un Ysgol Academaidd. Os ydych gwrs yn cynnig cyfleoedd astudio drwy'r Gymraeg, fe gyd I gwanteisio'r bob un ohonyn nhw, neu dim ond rhai ohonyn nhw. Fe gyd I hefyd dewis pa iaith rwy ti eisiau cyflwyno dy waith. Mae canran uchel o siaradwyr Cymraeg sy'n myfyrwyr yma yn dewis astudio rhywfaint o'i cwrs drwy gyfrwng Gymraeg, felly mae'n rhywbeth hollol naturiol I chi wneud. Fel siaradwyr Cymraeg, fe gyd I sgwrs a chyngor yn y Gymraeg ar unrhyw beth gan y tiwtor bersonol, neu gan Gwasanaethau Myfyrwyr y Mhrifysgol. Mae cymorth ar gael hefyd I helpu di astudio drwy gyfrwng Gymraeg drwy ganolfan bedwyr, sy'n cynnig cefnogaeth iaith ac adnoddau fel cysill a'r ap geiriaduron. Os wyt ti'n astudio rhywfaint o'r iaith Gymraeg, gallent derbyn cefnogaeth ariannol drwy Ysgol Academaidd y Coleg Cymraeg Genedlaethol, a'r bresariaeth astudio drwy Gymraeg y Mhrifysgol, achos ni gyd yn licio bach o pres ychwanegol. Yn olaf, mae llawer o gyfleoedd I gymdeithasu drwy gyfrwng Gymraeg, drwy gymdeithasau a themau chwaraeon Undeb y Myfyrwyr Cymraeg Bangor, neu fel da ni'n alw nhw, cyfer. Mae rhywbeth at ddant pawb. Gyda'n amwyad y gyfnod ym Mangor a mwynhau'r profiad.